Paksana yu mangkèn bhunga. Ampon akompol bhâlâ tangghâna. Ibu Rismania jhughân bhunga. Ngabâssaghi potra-potrèna, moghâ èparèngana barokah odi'na, salamet dhunnyana, sampè' dâ' sowarghâna. Amin, ya rabbal alamin. Mas Suwarno sareng Mbak Fitri, ngèrèng, Mbak Fitri, kompol-kompol. Ngèrèng jhughâ. Pak Suwarno nèka asmana. Masya Allah. Nyonya Fitri nèka rajina. Mènta lagu dâ' ca-kanca ghumuna. Toyib, toyib. Sè anyama Asapo' Robâna Dhika. Samoghâ'â sadhâjâna kèngènga sapa'atta, odi' ontong è dhunnyana kantos dhu akhèratta. Bersama Dewata juga Pandawa Record Audio, Pinut Kopi. Mator sakalangkong, Pak Sanayu. Ibu Rismania, Tretan Jova. Mator sakalangkong, Bapak Sanayu. Tretan Muhni Sakral. Ngèrèng tarètan sadhâjâ. Orèng seppo bhâdhân kaulâ sareng sampèyan, Pak Sanayu sareng Ibu Ris. Samangkèn ètèmang sareng ca-kanca ghumuna. Ustaz Aziz, monggo. Kaulâ cè' bhungana akompol arè mangkèn. Sareng Pak Sanayu jhughân sadhâjâ kalowarghâna. Bhunga tadâ' padâ è dâlem atèna. Abâs na' poto dhu cè' rokona. Malar mandhâr sadhâjâna dhâddhiyâ sè samporna. Sadhâjâ tan-tarètanna bhunga sadhâjâna. Sadhâjâ du'ana bulâ bân dhika. Amin. Moghâ ngaollèya syafaat tor jhughân barokahna. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji. Matur suwun, Pak De. Al-Fatihah, Rabbil alamin. Ya Uhailal judi wal karami. Matur sakalangkong, Mbak E. Allah. Bapak Sanayu, Ibu Rismania. Jhughân sè molja Ibu Juma. Ibu Juma, keluarga besar, matur sakalangkong. Sadhâjâna, jhughân Bapak Fauzi. Matur suwun, Mbak, ya. Nyonya Fitria. Terima nuwun, terima kasih. Ustadz Aziz Suwarno. Nyabâkan bârâ' dhisana, arè mangkèn dhu cè' sennengnga. Ngabâs potra-potrèna, ampon akompol samporna. Moghâ èdhâddhiyâghiyâ pasangan sè sakinah. Amin, ya rabbal alamin. Ollè katoronan dhu sè aghuna. Ya Bapak Muhammad Fauzi dari Gunjana, matur sakalangkong. Matur sakalangkong, Mbak E. Ya. ampon bergabung bersama kami. Majelis kumpulan. Matur suwun, Kanda. Mas Fauzi. Matur sakalangkong. Rakana Mbak Fitriana. Matur sakalangkong, Mas Fauzi. Mas Fauzi. Matur sakalangkong. Matur suwun, Mbak Fitriana sareng Mbak Fitri, jhughân Mas Suwarno sareng Mas Fauzi. Tretan Jovan. Bapak Besan, terima kasih banyak jhughân. Ustadz Samsun ngèrèng. Pak Sahnayu dhu cè' bhungana, Bu Rismani dhu cè' sennengnga. Pak Sahnayu dhu cè' bhungana, Bu Rismani dhu cè' sennengnga. Terjajah terus, Mas Fauzi. Akompol tan-tarètanna, mabhunga apotona. Matur sakalangkong. Akompol tan-tarètanna, dhu sakèng terro kabhunga. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy sya'ni wad darajati, atfa'ta ya dhiratal alami. Pandawara, ya uhailal judi wal karami. Ibu Rismania. Matur sakalangkong. Matur sakalangkong, Mas Fauzi. Mas Fauzi. Dari Kendala Siraja, Mas Fauzi. Jhughân Ibu Fitriana. Kator dâ' tarètan Mohoni, Jahar dan juga Bos Batu. Sè bâdâ è bingkèng. Arè mangkèn akompol kabbhi, sadhâjâna tan-tarètanna. Kèng dhâri ngèstowaghi, dâ' ka Pak Sahnayu bân kalowargana. Bapak Junaidi. Moghâ dhâddhiyâ samporna, dumon. Bapak Junaidi, Bos Batu. Acarana. Ampon naga' ghumona, dhâddhiyâ barokana. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy sya'ni wad darajati, atfa'ta ya dhiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Oke, Asapo' Robana Tiga versi sholawat. Bersama Pandawa Record juga ada Dewata. Hingga make up bersama Lila Hena ya. Iya. Dan juga Studio Dap. Ah, fotografi. Iya. Yang ada di sana dan di sini, monggo, sholawatan. Sana sini. Iya. Bingung. Masya Allah. Posang. Mon ta' senneng sholawatan. Spesial untuk keluarga besar Besan, Bapak Parto sareng Ibu Juma. Ibu Juma. Ngèrèng bhâlâ sè bâdâ ka'dinto. Jhâ' pakadhibi'ân Pak Parto. Ibu Juma mator sakalangkong. Bapak Parto juga. Bapak Sunaryo sareng Ibu Rismania masih kita tunggu. Bapak Fatullah bersama Ibu Halimah dari keluarga Besan ya. Juga nan mator sakalangkong. Dinanè ser, èpaènga'-ènga'. Masya Allah. Aterro atina, tapè tako' duka dusa. Mas Suwarno. È dhunnya jhâ' jhâ' sampè' pacalaka. Mas Jovan, monggo, Mbak Fitri. Sadhâjâ, terima kasih, Mas Jovan. Pasenneng asholawat. Èdinanè sè paènga'-ènga'. Mator sakalangkong, Ibu Rismania. Ta' terro adina'an, tapè tako' Bapak Sunayu. Mator sakalangkong, Bunda. Sakalangkong dhu sadhâjâ paparèngnga. Mator sakalangkong. Ibu Rismania, mator sakalangkong. Allah dhu sè Mator sakalangkong, Pak Sunario. Èdinanè sè Ibu Juma. Mator sakalangkong, Ibu Juma. Mator sakalangkong, Ibu Rismania juga, Ibu Rismania juga. Bapak Mas Bu, mator sakalangkong. Bapak Mas Bu, mator sakalangkong. Bapak Merno. Masya Allah. Tetap kompak, Ustadz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan juga Mbak Fitri sadhâjâna, ya. Mator sakalangkong, Pak Sunario. Adik-adik semuanya. Èdina'an tako' pasajâ. Mator sakalangkong, Mbak Fitri. Èpaènga' tako' pasajân dhusa. Mbak Fitri, mator sakalangkong sadhâjâna. Mas Fauzi. Mator suwun. Katil ghi' tasangan. Bapak Manto, èka dumun bisanna. Ibu Juma, mator sakalangkong, Bunda. Nèka bisan binèna. Sadhâjâ apal kompol, dhu sakèng terro kabhunga. Mator sakalangkong, moghâ dhâddhiyâ sè samporna. Kelar kabbhi, Sa. Sadhâjâ apal kompol, dhu sakèng terro kabhunga. Sareng Ibu Juma. Malar mandhâr dhâddhiyâ sè samporna. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi, asyani wa, asyani wa daraji. Afatan ya jiratal alamin. Ya Uhailal judi wal karomi. Ibu Rismani, matur suwun. Ya Rasulullah. Mas Fauzi. Abâli polè, Mas Fauzi. Mas Jovan Abri Biru. Sè ganteng, abâli polè. Mas Jovan, Mas Abri Biru. Mas Jamal jhughân, abhâreng satarètan. Matur sakalangkong. Duh, ma' ngabiru, Mas. Alhamdulillah, ngabiru. Masya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Matur sakalangkong, Ibu. Ibu Jumania. Bapak Marso jhughânan, Bapak Sunahyu selaku sebelah aja selaku satari mangke. Edina. Tako' pasajân sara. Matur sakalangkong, Bunda. Matur sakalangkong, Pak Sunaryo. Anges lesan sabâdâna. Masya Allah. Pamancing èkèrèm ajaèpon, pottrana Komboya. Masya Allah, keluargana Pak Parto sareng Ibu Juma. Matur sakalangkong, Pak. Keluarga dari Pak Sunaryo sareng Ibu Rismania. Bapak Matullah. Orèng adu cèng. Pak Sunaryo. Bu Halimah. Sami-sami du cè' sennengnga. Posan, bulâ posan. Bingong, bulâ bingong, mon è dhunnya ta' senneng sholawatan. Matur sakalangkong, Pak Sunaryo. Bulâ posan. Dari Genteng Siraja. Bingong, bulâ bingong, atè nèka pasajân kotor kanan. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi, asyani wa, asyani wa daraji. Afatan ya jiratal alamin. Ya Uhailal judi wal ya Rasulullah. Ya Rasulullah, assalamualaikum. Mator sakalangkong, Pak Parto. Bapak Merto dan juga Ibu. Mandhâr èparèngana kabhungaan terros sareng Ibu sareng keluarga besar. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Padâ bân matahari dâteng è bâkto ondhem petteng. Matennang atè, majembhâr atè, ghâbây ommaddhâ senneng. Padâ bân matahari dâteng è bâkto ondhem petteng. Matennang atè, majembhâr atè, ghâbây ommaddhâ senneng. Ajunan Nabi panutan, nèra è sabhumè alam, moghâ ollè syafa'addhâ è dhunnya bân akhèraddhâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله، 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 الله. Padâ bân matahari dâteng è bâkto ondhem petteng. Matennang atè, majembhâr atè, ghâbây ommaddhâ senneng. Padâ bân matahari dâteng è bâkto ondhem petteng. Matennang atè, majembhâr atè, ghâbây ommaddhâ senneng. Ajunan Nabi panutan, nèra è sabhumè alam, moghâ ollè syafa'addhâ è dhunnya bân akhèraddhâ. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. Angèn ojhân redu sabbhân lagghu dhu sè ta' bu-ambu. Allahumma shalli alaihi. Amarghâ sadhâjâ ommat bânnya' alako dhusa. Ocan redu sabbhân laku dhusa ta' bu-ambu. Amarghâ sadhâjâ manossa bânnya' alako dhusa. Abdhina nyo'on sapora sadhâjâ sala bân dhusa. Samoghâ èpakompola sareng Nabbhi kaulâ sè molja. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. Padâ bân mata arè dâteng è bâkto ondhum pètèng. Matennang atè, majembhâr atè, ghâbây ommaddhâ senneng. Padâ bân mata arè dâteng è bâkto ondhum pètèng. Matennang atè, majembhâr atè, ghâbây ommaddhâ senneng. Ajunan Nabbhi panotan, èra è sabhumè alam, moghâ ollè syafa'addhâ è dhunnya bân akhèraddhâ. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. Angèn ojhân redu sabbhân laku dhusa ta' bu-ambu. Amarghâ sadhâjâ manossa bânnya' alako dhusa. Angèn ojhân redu sabbhân laku dhusa ta' bu-ambu. Amarghâ sadhâjâ manossa bânnya' alako dhusa. Abdhina nyo'on sapora sadhâjâ sala bân dhusa. Samoghâ èpakompola sareng Nabbhi kaulâ sè molja. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Terima kasih. Bânnya' dhunnya binè raddhin, ta' ghibâ matè. Ta' bisa ghâbây sangona patè. Bânnya' dhunnya binè raddhin, ta' bisa matè. Mon ta' asango ghânjhârân sè mastè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, ghânjhârânna sè ngalir sampè' matè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, nèka sè bisa ghâbây sangona patè. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma rabbi zidni ilma, tambâi èlmo. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Enga', enga' manossa nèka bhâkal matè. Odi' è dhunnya kodhu pangastètè. Enga', enga' manossa nèka bhâkal matè. Odi' è dhunnya kodhu pangastètè. Jhâ' pang-ghâmpang mon atèngka tor acaca, bisa sabâbbhâghi maso' ka naraka. Jhâ' pang-ghâmpang mon atèngka tor acaca, bisa sabâbbhâghi maso' ka naraka. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Bânnya' dhunnya binè raddhin ta' bisa matè, ta' bisa ghâbây sangona patè. Bânnya' dhunnya binè raddhin ta' bisa ghâbây matè, ta' bisa ghâbây sangona patè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, ghânjhârânna sè ngalir sampè' matè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, nèka sè bisa ghâbây sangona patè. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala, shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Enga', enga' manossa nèka bhâkal matè. Odi' è dhunnya kodhu pangastètè. Enga', enga' manossa nèka bhâkal matè. Odi' è dhunnya kodhu pangastètè. Jhâ' pang-ghâmpang mon atèngka tor acaca. salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala, salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bânnya' dhunnya binè raddhin ta' kèbâ matè, ta' bisa ghâbây sangona patè. Bânnya' dhunnya binè raddhin ta' kèbâ matè, ta' bisa ghâbây sangona patè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, ghânjhârânna sè ngadir sampè' matè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, nèka sè bisa ghâbây sangona patè. Allahumma salli ala, salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala, salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ngala' sendhu' bi' pèrèng. Ghu-lagghu ngakana tajin. Èka andi'na orèng resmi marè èkabin. Ngambek motor partellon. Toron è pasar Topote. Pacaran 3 taon, pas èdina alakè. Tisu, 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 Ibu di bâkadâ'. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli. An-Nabi sallu alaih, shalawatullahi alaih. Allah. Wa yanalul barokah kullu man shalla alaih. An-Nabi sallu alaih, shalawatullahi alaih. Wa yanalul barokah kullu man shalla alaih. An-Nabi sallu alaih, shalawatullahi alaih. Sallu alaih. Wa yanalul barokah kullu man shalla alaih. An-Nabi sallu alaih, shalawatullahi alaih. Sallu alaih. Wa yanalul barokah kullu man shalla alaih. Oh, ngala' sendhu'. Masya Allah. Mator suwun, Rai. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong, Mbak Fitri. Kaulâ ta' mèlo nangka', èngghi, tapè mèlo ghântana. Patè rasana loka, ngabâs dhika bi' lakèna. yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Matur suwun. Mambâ' motor partelon, toron è pasar Topotè, pacaran 3 taon, pas èdina'aghi. Masya Allah. Ka dâpor nyarè korè', lampu matè ri'-bâri'. Mas Hadiki sareng rajièpon, mator sakalangkong Mas Hadiki. Èco-kocorè binè' Annabi. Sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Mator sakalangkong Mas Jovan Bais, Mas Hadifi sareng Nyonya Fida. Ka koros ka ghering, dhika èkala orèng. Satarètan akor. Pasar nompa' motor, mellèya jhuko' cakalan, atè rassana ancor, ngèdhing dhika. Mator sakalangkong. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi, wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi, wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Mas Hadifi sareng Mas Jovan. Mator sakalangkong. Atè atamba sakè'. Mator sakalangkong, Mas Jovan. Kabin pas èondhâng. Anginna dhâri bârâ', ojhânna toron kulâ. Mator sakalangkong, Mbak Fitri. Bellis kèng èjâk-ajâk. Mas Jovan, Mas Fauzi, mator sakalangkong. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Mator sakalangkong sadhâjâ. Mas Suwarno. Mas Suwarno, Mas Hadifi, Mas Jovan, sareng raji-rajièpon sadhâjâ. Tahan, tahan, air mata tahan. Air mata jangan sampai jatuh. Mator sakalangkong Mas Hadifi. Ada tisu, Mas Jovan. Mator sakalangkong Mbak Fitri. Oh, mellè jhuko' sapè. Mas Suwarno, mator sakalangkong, Mas Suwarno. Mator suwun. Ma'lè ta' sakè' atè, torè jhâ' car-pacaran. Masya Allah. Abit sè ngobu pètè. Mator sakalangkong, Ibu kakan ren-ghâreng. Rismania sareng Ibu Juma. Mator sakalangkong, Bu Juma. Sadhâka jhâ' rang-takowan. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man shalla alaihi. Mas Jovan sareng Mbak Iis, jhughân Mas Hadifi, Mbak Fida, Mas Suwarno bersama Mbak Fitri. Sekeluarga besar, terima kasih atas pangèstoèpon arè mangkèn ka'dinto. Sakè' rassana, kèngèng jâ-kajâ. Oh, entar songay dingin di, rè Sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Satu putaran lagi. Engko' la ta' kuat, ko'. Jaga aja demi Mas Jovan sekeluarga. Kenangan terindah, Masya Allah. Mas Jovan, mator sakalangkong. Duh, ngabiru Mas Jovan, mator sakalangkong, Mas Jovan. Ngala' senduk bi' pereng, ghu-lagghu ngakana tajin, dhika andi'na orèng, resmi marè èkabin. Kaulâ ta' mèlo nangka, tapè mèlo ghântana, atè rassana loka, ngabâs dhika bi' bhâkalla. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Sallu alaihi, ya Allah. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Annabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Wa yanalul barakah. Kullu man shalla alaihi. Èngghi. Saèstona lanjut, teman-teman. Lanjut lagi, ghi. Sing ta' kuat ghâgghâr, lanjut. Masya Allah. Giliranna kaulâ manjheng. Giliranna sampèyan bân kaulâ. Ghi. Kaulâ polana jâ-rajâ'ân samangkèn laju ta' èpabuwâ-buwâ. Ghi, bingkala. Untuk sè molja Bapak Buyem sareng Ibu Suniat. Sareng jhughân bâdâ Bapak Tohari sareng Bapak Ahmad. Bapak Ahmad, ya. Pak Mat, nah, mèntèna kaulâ Pak Mat, ghuru. Kakè Mohni, Mas Mohni. Mas Mohni jhughân. Mènangka cucuèpon. Èngghi. Nah, ètorana amarèna, Pak. Ngantangaghi? Kakè. Oh, kèrèng kakè. Tercintanya minta lagu nèka, ètoranaghi. Èngghi, ka'dinto. Spesial, ya. Obu' Mèra, Jhâ' Ambuwân Bâbâna Perrèng. Ah, terros lagi, Mas. Jhâ' ambuwân bâbâna perrèng. Ècaca aghâbâyâ tabi'. Pak Sahnayu. Lerres. Ghi, Pak Sahnayu. Pak Sahnayu sareng Ibu Rismania. Rismania. Jhâ' aghudhâ'ân andi'na orèng. Mon apèng sakodhu èkabi'. Lerres, Ki. Kodhu tanggung jawab. Kodhu tanggung jawab, dhâggi' pèra' ta' tanggung jawab, ta' tanggung jawab, budhu. Tanya'aghi ka Mas Hasbu sareng Mas Zaini kènè'. Ki, Mas Zaini kènè'. Hujan kènè' ka Bumbun bâbâna perrèng. Oke, bener-bener, Rèng. Cocok, cocok carang. Jhâ' ambuwân bâbâna perrèng, Ustad. Èngghi. Adhâ'âr palotan è bi'-tobi'. Mata ontal ka panyakalèyan, ma' caleggen. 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 Jhâ' aghudhâ'ân andi'na orèng. Ma' ta' dhâddhi sètan di'-odi'. Oh, bâdâ sètan di'-odi', Ki. Ta' onèng, atanya ka Pak Sahnayu. Hah? Bâdâ, Ki. Saporana nèka syi'ir lagi. Syi'ir. Syi'ir, sobung-sobung anu napa-napa. Mon nèng nyabâkan bârâ' ta' kèra bâdâ. Ta' kèra bâdâ. Mellè mènnya' ka pandiyan. Lah, èghâbâyâ napa? Kosong, Tat, tang bhâtang kosong. Ngallè kamma? Kosong. Ka pandiyan, jhâu. Oh, jhâu. Ki. BBM naik. BBM naik. BBM naik. BBM naik. Jhâu. Jhâu. Nyarè sè modâ. Kyoku. Mellè tèkèr cè' modâna. Ampon bânnya' kadhâddhiyân. Dhing la èngèr buru ka jhâuna. Èghibâ buru. Èghibâ buru, Ustaz. Bâdâ Malaysia, bâdâ Jakarta, bâdâ Kalimantan. Maksudnya bukan kawin lari tapi? Enten, sobung. Lari tapi sambil kawin, gitu. Oke. Lempo. Lempo sih. Andi' roma lampuna patteng. Pak Mat nèka, Pak Mat, Pak Mat. Pak Mat. Oke. Èngghi. Ngèrèng Mamat. Mas Muhni kamma? Nyèksèk jhuko' ngangghuy leddhi. Ngèdhing Pak Mat, nyèksèk jhuko' ngangghuy leddhi, jhâ' ngangghuy bellât. Ngangghuy bellât, ta' kèra marè. Mator sakalangkong, Pak Mat. Ta' aghuna Pak Mat andi' ropa ghântheng. Mong ghi' tako' dâ' rèng binè' raddhin. Asik. Aghellâ' bâgiân panitia, bâgiân pajek, pasupra'an. Ka Sampang ka Sokobâna. Lerres. Pamolèna mellèya sapo. Mellèya sapo? Mellèya kapo. Wah, mellèya kapo. Mellèya kapo. Ya, mellèya sapo. Jhâ' apacaran tatangghâna. Pas kor senneng, pas kellot sapo. Ngaot ka kabbhi. Kellot sapo. Bes ngabes sambi. Bes abes. Nah, torè polè. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Ya, Mama Mat rola. Ada èlang, Pak. Nah, ada Mama Mat, Pak. Aduh. Masih kita sholawatan bersama Dewata Audio. Allah. Pandawa Video Shooting. Dan juga Inca Makeup Dekorasi. Kawan-kawan dari Pandawa juga. Juga tak lupa Inca Makeup Dekorasi. Jhâ' ambuwân bâbâna perrèng, ècaca aghâbâyâ tadhing. Jhâ' aghudhâ'ân andi'na orèng, mon apèsa kodhu èkabin. Jhâ' ambuwân bâbâna perrèng, dhâ'âr palotan èbi' tobi. Jhâ' aghudhâ'ân andi'na orèng, ma' ta' dhâddhi sètan di'-odi'. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana. Masya Allah. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa. Masya Allah. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Jhughân kator ngèrèng sè ka'dimma asmana ka'dinto Pak Buyem sareng Pak Suniat. Jhughân Pak Tohari, Pak Ahmad, ampon hadir ghellâ' Pak Ahmad. Pak Tohari. Pak tenang, Mas Warno. Mellè mènnya' ka pandiyan, mellè tèkèr cè' modâna, ampon bânnya' kadhâddhiyân, dhing la èngèr buru ka jhâuna. Mellè mènnya' ka pandiyan, mellè tèkèr cè' modâna, ampon bânnya' kadhâddhiyân, dhing la èngèr buru ka jhâuna. Ya Rabbi bil Mustafa, Allah. Balligh maqasidana, waghfir lana ma wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Terima kasih untuk segenap para tamu yang sudah hadir. Dan juga salahnya buat panitia bagian pancèk dâpor lakè'an otabâ binè'an. Mas Suwarno, Nyonya Ii. Kasih Bang Jalili. Ka Sampang ka Sokobâna, pamolèna mellèya kapong. Jhâ' apacaran tatangghâna, jhâ' kor senneng pas kellot sapo. Ka Sampang ka Sokobâna, pamolèna mellèya kapong. Jhâ' apacaran tatangghâna, ta' kor senneng pas kellot sapo. Ya Rabbi bil Mustafa. Mator sakalangkong Mas Suwarno. Jhughân Mbak Fitri, mator sakalangkong. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al Dari Gandara Seraja, Mas Suwarno. Rajinipun dari Mas Fauzi, mator sakalangkong, Mbak I. Dari Gandara Seraja. Amin. Mator sakalangkong. Èbâgi kabbhi. Essa, essa, essa. Mator sakalangkong, Mas Suwarno. Mator sakalangkong. Pak Mat, Pak Tohari, Pak Buyem. Ngèrèng yanto sakanto. Mator sakalangkong, Nyonya Fauzi. Andi' roma lampuna petteng. Aduh. Nyèksèk jhuko' ngangghuy ladhing. Ta' aghuna andi' ropa ghântheng. Mon ghi' tako' dâ' rèng binè' raddhin. Andi' roma lampuna petteng. Nyèksèk jhuko' ngangghuy ladhing. Ta' aghuna andi' ropa ghântheng. Mon ghi' tako' dâ' rèng binè' raddhin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Masya Allah. Ma madha, ya wasi'al karami. Mas Fauzi. Sebela. Ya Rabbi bil Mustafa. Fidriana. Balligh maqasidana. Mator sakalangkong Mas Fauzi. Permintaan. Mbak Fitriana. Satu putaran lagi. Dan juga Mas Fauzi. Mon Mas Fauzi sebut Mbak Fitriana korang ngaghâli. Ya, oke. Mator sakalangkong Mas Fauzi. Heeh. Mbak Fitriana mator sakalangkong. Mènangka sebelah aja sekeluarga mator sakalangkong. Mas Fauzi sareng Mbak Fitriana. Ka Sorbhâjâ ka Suramadu. Oh, oh. Pamolèna lèbât Tobelo. Saporana dhân kaulâ bânnè tu-ngatu. Coma panga'an dâ' abâ' kaulâ. Ka Sorbhâjâ ka Suramadu. Pamolèna lèbât Tobelo. Saporana bânnè tu-ngatu, coma paènga'an dâ' abâ' kaulâ. Ya Rabbi bil Mustafa. Mustafa. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Ampon. Èngghi ampon kalestariyato. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, Tenangkan dulu airnya. Sebening kaca. Masya Allah, Masya Allah. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda dan lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Bersama Pandawa Record juga ada Dewata Audio, Inka Makeup Dekorasi, Ili, Lila. Iya. Lila Hena. Lila Hena. Lila. Lila Hena. Ya salam. Ya salam. Mas Mas Muhni. Sakral, Tiga Serangkai. Mas Eri G Boy, Cak Dani juga. Yuk. Gungkona. Ustaz Aziz. Satu tembang terakhir. Ya salam, ikan dalam kolam ya. Kantor Desa Mulya, Pak Sahnayu, sang Ibu Rusmania. Jangan, jangan dulu. Dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu. Jadi Ceboy, mator sakalangkong, senyum tiga dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Tiga Serangkai, mator sakalangkong. Cak Muhni Sakral. Sakral. Dan juga Cak Mas Edi Ciboy, Cak Dani, Tiga Serangkai. Ta' neng tabâng. Ta' dâ' iyâ kèna. Heeh. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda dan lincah. Jangan, jangan dulu. Bos Batu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Bapak Junaidi juga kan, Pak? Senyum-senyum. Bos Batu, ngatorana juga, Bapak Junaidi. Senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Mator sakalangkong. Mator suwun. Mas Hanifi, monggo Mas Hanifi. Mator sakalangkong, dan juga Nyonya Fida, ada Datan Fauzi, dan juga Mbak Fitriana. Tari paringa jujur kepi. Bapak Suwarno terus juga Nyonya Fitri. Sadhâjâna. Mas Jovan. Mbak Iis juga. Mas Hadafi juga. Bila ingin melihat ikan di dalam Oh, Sadani, Bos Batu, sama Pak Junaidi. Dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda dan lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu. Mator sakalangkong. Senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Pak Sanayu, Pak Sanayu. Mas Jovan. Jovan, mator sakalangkong, Mas Sama Mas Hadafi. Dari Fauzi, terus juga Mbak Fitriana. Ibu Rismania. Heeh. Mator sakalangkong. Tarètan Suwarno, Mbak Fitri sadhâjâna. Mas Jovan juga, sareng Mbak Iis. Allah binain melihat ikan di dalam kolam. Ibu Rismania. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam. Mas Jovan. Caranya tak sama. Fitriana. Mas Hadapi sareng Mbak Fida, mator sakalangkong. Mbak Iis, mator sakalangkong, Mas Jovan. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Keluarga besar, Ibu Juma, Mas Hadifi. Hatinya mau. Mas Hadifi, ngèrèng patabi'an bersama Kumona. Ator sadhâjâna tarètan. Ibu Juma, mator sakalangkong. Mas Jovan, Mbak Iis sadhâjâna. Mator suwun. Dan juga Mbak Fida, mator sakalangkong. Mènangka Mas Hadifi. Satu putaran lagi, ya, Ustazah. Tinggal jasor ambu, Mbak, ta' marè laguna kèya. Oh, bila Masya Allah. Melihat ikan di dalam kolam. Mator sakalangkong, Mas Hadifi. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam. Caranya tak sama, menggoda darah lincah. Jangan, jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu. Senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi.